Nah, ini. Ah, jam semak inilah. Adik yang ngomong balik. Ah, cuma itu. Mano singo tuo tadi? Dah, tinggal kelah. Adik Mawar, I love you. Katik pulo betino tuo tadi jugo. Ah, Dek. Baru balik, Dek. Ha, kan? Kemano laki tuo? Jam? Nih, pastilah. Katik dio di sini kemano lah dio ni? Pasti dio nyari betino itu dio ni. Ai, jam betino itu lewat nian dio ni. Pergok ingat sekali. Dek, tunggu, Dek. Ah? Ah, biaso, Dek, aktivitas sore. Nunggu. Ah, oh, bibik tuo telah aku tinggalke di dalam. Iyolah, 60, Dek, lah kenyot, Dek, lah kenyot, Dek, lah kenyot. Begawe di mano? Tempat wong ngelit situ, nah. Oh. Dak masuk, Cek, gawe di situ. Iyo, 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 iyo. Bukan nunggu rumah dewekan apo? Iyo, dewekan. Nak nyari rewang lain ini. Pas. Ayo kita. Oh, bibik tuo tu yo tinggal kelah, lah tuo lah 60, katik lagi rego. Iyo. Heeh. Atuh pulo, betino tuo ini. Mak itu, gawe abah nyari sore-sore mak ini, eh. Ai, biaso bae. Nunggu betino ini. Bukan, banyu lah dimasak belum? Masak sudah. Rusip pedo. Sudah galo. Sudah galo. Iyo kan? Ya, tunggu lagi. Gek motong. Iyo. Ah, Dek, ini apo? Ini yang bibik tuo tadi, nak dibuangke ini. Oh, Dek. Buruk-buruk mak ini, ha. Banyak ini cerito. Cantik memang aku akui, usia muda pun ia miliki, lain dengan diriku ini yang selalu. Apakah aku telah melanggar hukum telah mencintai suami orang lain? Memang sakit, sangat sakit, wanita yang aku rebut suaminya. Mak itu, selamo ini, bagus nian, awak lah tuo, eh. Apo dio pengorbanan aku percuma bae. Awak lah tuo kenyot bae tingkah pulo ya isi kau ini. Apo dio sawah kalu 3 hektar kau jualke? Apo dio retimu? Masih jugo nyingok betino lain. Apo dio kurangnyo diri aku ini? Hah? Lah tuo kau tu, yo. Ah, tuo tu kan ado ukuran galo apanyo ni. Pokoknyo mulai saat ini dak pacak lagi nak main-main betino lain. Hah? Jangan macam-macam. Senangnya dalam hati. Kalau beristri dua, oh seperti dunia ada yang punya. Senangnya ada, ini nih, senangnya dalam hati. Oh, tuo tu agut.